Kedamtang There niphai 31 Urmi arni kangsam apor hithi pen hem anat kachedam bom un ahut inut Huliram Ingti aphan ingnam ingnar katengkheng pen apran endetlo. Pirthe nahokta marat mareng kedo ajo mate inglong arlok ajo anta ingnam keparu pen habit marat mareng atum kedo kethak lapen kachopan athai kavedet lapen akesung pen ajok rong arlo nanglutsi hem kephalangno, sok puru kephalangno heihei dolo. Karlitang Huliram Ingti Golaghat District Sub Jury ahithi andun pen hem aphan kenangsot kecho ason anparta kaprek kaprek ason amung kenamdun pen kevang bom un ahutsi lapuson akesung chetong nanglo. Alanglitum ke rong kesengmi, rong pangthir pu arong don phovetsi dobomlang lapen kachepachormi lapen osomar ta manmelang pusi achor Purnima Ronghangpi nangchethandun. Alangli ingnar pen kachepho alam arjulongsi rong isi atum pen dunlo. Lapen abang arpum humdunsi Forest Department atum aphan birta pilo. Lapen Bokakhat Civil Hospital along an ponlo. Bonta doctor pen apran avelo pusi pachinilo. Bokakhat lapen Dolamara Police Station anparta Northern Forest Range Dolamara atum cherapdunsi Golaghat Civil Hospital an postmortem aphan ponlo. Isi ningduk meme alam ke ingnam ingnar katengkheng pen ajok apran kedamtang atum dopiklo. Seta sorkar pen ajok akerap mate compensation longle. Nelitum loge loge nelitum agari jepon pen gari alongsi amonit aphan hospital an, ha Bokakhat hospital an ponlo. Lapen hospital pondet pen aphi malomso aphi doctor abang nelitum along thanlo je amonit abang ke avelo pulo. Laso aphi le police atum aphan doctor ad Bokakhat doctor abang Bokakhat thana aphan phone chikuri amat police atum vanglo, police atum pen nelitum chelangsi tuvi ajo abang ke Bokakhat thana alongsi bikoklo. Non ta dead body ke non ta Bokakhat si dolang. Hem chevan dolang. Hem chevan longlelang non ta. Tela postmortem aputhak ke nale tu. Lasi non nelitum dambomlo adak thana chingvai dampo, Diphu tong kuri ne, mate Golaghat tong kuri ne. Non nelitum dambomlo adak. Non mane tum la Dolamara thana atum hem havar bilang ma la Bokakhat. Lasi non Bokakhat thana pen Dolamara thana atum chingvai ladak neliphan nanghang, hadak neli chetongdun ponlo. Aphrangsi nangli men chethan ik thani? Neli men ke Purnima Ronghangpi pu neli men ke. Kalang de? Nangli hem asor men ke? Hudiram Ingti. Kalang de? Kopi pensi dak ghotona lo? Mane ingnar pensi ghotona. Kalang de? Mane bakan si, mane chainong kehung akam he, chowkidar akam si bakan si kedun. Anke 5 baji suti lo, 5 baji suti det pen ke sandal dak pen, ari dak pen ma sandal ari chenamdunji. Sub Jury Bazar sandal ari chenamdunji pu amat ke kam suti pen sandal ari chenamdunlo. Anke hem nangkele ke 6:30 lo, la hem adung alongsi anke ingnar pen chepholoklo. Tangte laso sandal ari chenam la inutvet ma, mang ta ari sa hon? Inutvet. Inutvet ma. Inutvet sa. Tangte laso ghotona ho nangli agom chelongdun ma longle? Chelongdun. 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 Mane ala aning sama ko ta ingnar ta agom ta long un-e. Anerlo pen ta long un-e. Amat anke neli hem asor abang ke mane torch ta chepondet. Amat ke vangbom vangbomlo he sir, amat ke torch ta nangpaturbomlo. Amat ke ne ta hem ta pensi chelangdun dinglo, hala parpong pe hem ta pen he chelangdun dinglo. Amat ke neli hem asor ta an kevanglo, neli hem asor abang hu pu sarlanglo. Amat ke ingnar abang rong ser do. Amat netum ta dak ingnar do pu lasi ke agom ke chinidun. Ke Rongpangthir Sarthe Ingti Hensek arong pusi. Ke apiso aso koson dolo ma, aso Hudiram Ingti? Apiso abang do-iklo, asomar ave-iklang. Te police station keparlo ke nanglitum Dolamara lo ma? Dolamara. Lalo kethe keding kehai dak recharge akehai, kehai mate Tuliram akehai aphanta dak nelitum aphan akerap nangpi nangji pusi netum athe netum keduk kelak saide dak netum huni kanti lapusonsi kepho ason lo, kepho lo jo. Lasi laso keklemji aphan netum aphan nangrapdunvek nangji la choningri padikrimlo alanglitum aphan sitame. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.